Dai ni na, chyum mungga mayat anhte hti sai re, Karai Kasang a mungdan hte seng ai lam hpe tsun mayu ai hku rai sai. Dai ni gaw Karai Kasang a mungdan lam, Chyum laika langai mi naw hti chyat na hku rai. Mahte laika daw kaba 6, daw kaji 33, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu. Shaloi dai kaga ra ai nlang hte hpe shi nanhte hpe kahtap jaw na marin dai, nga ai chyum mungga re ai. Dai jang gaw, anhte a makam masham, anhte Hkristan ni a kamsham ai lam hpe e anhte yu yu ai shaloi gaw, anhte gaw dinghta asak hkrung lam ngu mu ai nga ai, htawm hpang prat na anhte wenyi asak hkrung lam ngu ai nga ai. Asak hkrung lam lahkawng hta anhte gaw asak hkrung ra ai ni rai nga ai hpe mu lu ai. Rai na, anhte anhte a asak hkrung lam a shatawng shada ai, yaw shada ai, gu ngu ga le, anhte a bandung gaw gara kaw re ai ta? Anhte a bandung gaw dinghta mungkan kaw sut lu nga mai na matu re i? Sumsing lamu ngu ai htani htana asak htawm hpang prat asak hkrung lam hta anhte gaw lu su nga mai ai hku nna, shim lum ai hku nna, pyaw ai hku nna nga lu na rai nga ni? De matu rai na rai ni? Ngu ai ga san ni nga na re. Anhte dinghta asak hkrung lam hta galaw ra ai lam ni anhte galaw na re. Shakut ra ai lam ni hpe anhte shakut na re. Dai mung shakut ra ai lam rai sai. Dai hpe mung anhte n yet n hpai, n hprai ai sha anhte shakut ra ai. Rai timung, grau nna anhte shakut na lam gaw hpa baw re i nga jang gaw, mayat sha tsun ai, anhte a shatawng shada ai, anhte a gu, anhte sa wa na, masha hkum ngau shagu sa wa ra ai hkrun lam nga ai. Dai hpe e, anhte gaw n dum shami n rai kau na matu rai nga. Anhte a pyaw ai shara, Karai Kasang anhte hpe san da ya sai rai nga. Rai timung, dai pyaw ai shara, dai gaw hten za mat ai lam, Satan a majaw hten za hkrum sai lam rai nga. Dai re ai majaw, dai ni gaw ndai ngwipyaw ai lam, dinghta ga hta mung bai lu la u ga, nga nna, Madu Yesu Hkristu shi nan yu sa nna anhte hpe hkye la ai lam hpe e galaw nga ai re. Ya ndai Karai Kasang a mungdan ngu ai hpe e anhte Mahte laika hta gaw sumsing lamu mungdan nga mu ai. Sumsing lamu a mungdan, sumsing lamu a mungdan ngu ai manu mana law hkra, shaleng da ai, tsun da ai lam ni nga ai. Marku laika hte Luka laika ni, Yawhan laika ni hta rai jang gaw, Karai Kasang a mungdan nga, sumsing lamu a mungdan bai n nga ai, Karai Kasang a mungdan ni, htani htana asak nga ai shara, Karai Kasang a mungdan. Ndai ga shaka dingsa daw de rai jang gaw, Abraham a lahpyen tsaw ai shara, Ziun e dai hku, Yerusalem dai hku tsun ai. Ya ndai Karai Kasang a mungdan ngu ai ndai gaw anhte ndai ga shaka ningnan daw de na, ga nnan ni rai nga, Yesu Hkristu du sa wa na ahkying aten kaw nna gaw, ndai Karai Kasang a mungdan hpe sumsing lamu na Karai Kasang a mungdan hpe dinghta ga de e la sa wa ai ahkying aten. Dai gaw anhte Luka laika daw kaba 3 daw kaji 4 kaw na 6 hta myit hti ai gaw n lawm ai i, ndai. Nam mali kata e masha langai mi jahtau ai nsen da. Dai gaw kadai rai, hkalup sara Yawhan hpe tsun ai re. Hkalup sara Yawhan gaw, nanhte myit malai lu mu, Karai Kasang a mungdan du wa magang ra ai. Ndai Karai Kasang a mungdan ngu ai ndai, anhte sape ni a aten hta rai yang mung, lamu ga mungdan re ai hpe shadu kau kau re ai, ndai. Shanhte, dai majaw Yesu hpe san ai lam ni nga ai. Hparishe ni n chye na, mungdan lam, mungdan lam nga jang, ya anhte mung, ya ndai gaw ga baw n gap da nga i. Hkristu hta anhte a mungdan hpe e gaw gap ga nga ni, ga baw amyu myu chyi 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 shai na shamying ai lam ni law law nga ai. Ndai mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ndai hpe anhte law malawng chye na, dinghta ga na anhte a wunpawng mungdan rai na shadu kau kau re ai. Wunpawng mungdan ya u, anhte a la kaja ni gasat nga ai. Ndai dang u ga, ndai lu u ga, ndai hku law malawng myit kau gaw, loi mi bai myit kaba dat jang she, aw, ndai gaw, anhte a mungdan, hpawt ni na mungdan, Karai Kasang a mungdan, htani htana asak mungdan a matu she rai nga ai nga hku gaw bai chye na la mai i, dai hku rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungdan ngu ai gaw, lamu ga hte seng ai n re ai, myit masin hte seng ai lam rai nga ai. Dai majaw, ndai hkalup sara Yawhan, Luka laika hta tsun ai hku nga jang, nam mali kaw na pru wa ai wa re ndai wa. Shi gaw ndai Yesu rai n shangai wa ai daw ra de, Hparishe group kaw, laika ka sara group kaw, makam masham group kaw, grai myit du myit dik nna nga ai masha ni re ai, dai Essen ngu ai, Essen ni ngu ai masha ni, ngaw lungpu kata de rawng nna Chyum laika hti ai, dai shanhte na shanhpyi laika hti, hpa tsun ai i, hpa tsun ai i, kasa laika, dai myihtoi laika ni hpe shanhte gaw dinglun yu ai, myit yu ai, rai na, akyu hpyi ai lam hpe shaja ai, ndai hku rai nga ai. Dai majaw dai shanhte kaw gaw hpa pru wa i nga jang, dai ya, anhte hkalup hpung kaw n lang ai le i, rosary ngu ai dai, padi lung shachyaw shachyaw rai na, dai hte hti na laika, akyu hpyi ai lam, dai kaw na pru wa ai. Kyu kalang mi hpyi ngut jang, lungtawng langai mi hta tawn, kyu kalang hpyi ngut jang, lungtawng langai hta tawn, dai hku galaw ma da. Aw, ya ngai dai ni kyu gade lang hpyi sai, dai lungtawng langai hkawm hti yu. Anhte gaw n hti ra sa le ya, dai ni gaw computer nga, laika nga, ball pen hkye dan hte matsing, matsing ai lam rai nga. Dai Essenes ngu ai, dai ni, Essen ni i, Essenes ngu ai, makam masham hta grai, ya anhte chye na hku tsun ga nga yang gaw, yate baw rai nga ai. Hpungki ni rai jang gaw, waw nam de rawng mat na, lusha mung masha hte n bung ai hku sha mat, koi gam ai lam law mat, rai na, shanhte myit masin hpe hkyen ai lam law mat, dai majaw, shi tsun ai, Yesu shangai wa na, Yesu a shawng ai, Yesu sasana bungli galaw na shawng ai, nam mali kata langai na masha jahtau ai nsen da, dai hkalup sara Yawhan hpe tsun ai. Dai Madu a lam lajang da mu, lam masun ni hpe shading mu, hkaraw hkam wam kaput mu, bum tsaw kawng hpe daw kau mu, magaw ai lam hpe shading mu, machyawk marawk re ai lam hpe shading mu, shaloi masha amyu baw yawng Karai Kasang a lam hpe mu lu na re. Ndai ni mahkra gaw, anhte bum shagawng hpe mawdaw lam baw ai zawn e na, buduza hte htu shara kau ai hpe tsun ai n rai nga. Hpa hpe tsun ai i nga jang, anhte a myit masin, Yesu du sa wa na rai sai da, Yesu du sa wa na, Karai Kasang a mungdan du na, Karai Kasang a mungdan gaw du magang ra ai. Dai hpe la sa wa gaw Madu Yesu Hkristu rai na re. Dai majaw nanhte a myit masin ni hpe hkyen lajang da mu. Lam masun ni hpe shading mu, nkau mi gaw grai myit gyip ai, myit kaji ai hte asak hkrung ai ni nga. Nkau mi gaw grai myit tsaw myit dap i, re, n bung ai, justice n byin ai, hkam sha ai lam, lu sha ai lam, arawng aya lu ai lam n bung ai, ndai ni, magaw maga re, shada da nyan hkat, shada da maw sha hkat, machyawk marawk re, n ru n ra re, gat dut ai kaw na hkawt le, joi jang kaw na hkawt le, ndai hku na rai nga ai aten rai nga ai. Hparishe ni hte, Saduke ni hte, laika ka sara ni hte, dai gaw Yuda htung hkan ai masha ni hte, kaga, Gentile ngu ai kaga amyu masha ni hte, Roma ni hte, ahkaw ahkang lu ai ni hte, n lu ai ni hte, n ru n ra amyu amya re. Dai gaw mahkra gaw myit masin hte seng ai, kaw na paw pru wa ai lam rai nga ai da, dai re ai majaw nanhte ndai hpe e, ya Karai Kasang a mungdan du wa ai shaloi gaw, ndai ni mahkra gaw ara sha rai na re da, shara kau ra ai da. Dai majaw, nanhte hkyen lajang mu, nga nna ndau ai, shi kaw sa ma ai, Yawdan hka sa nna shi gaw hkalup jaw ai lam hpe galaw ai. Nanhte myit malai lu hka kashin kau mu, pru wa ai hte gaw nanhte myit masin asan aseng hte pru wa mu, hkumhkrang mung asan aseng hte pru wa mu. Ndai hku nna Yawdan hka gaw hkalup jaw nga ai re. Rai nna, Karai Kasang a mungdan hpe gaw de na matu shi a mungga hpe, shi a arawn alai hpe la sa ai gaw Madu Yesu Hkristu re. Anhte yawng chye hte maren hpan da shaloi, Karai Kasang gaw myit du myit dik ai. Hpan da shaloi, Eden sun mara n kap ai shara gaw anhte hpe tawn da ai. Rai timung, anhte nan wa Satan a gunglau hpe n hkam malu ai ya jaw e, anhte gaw Eden sun na, chyoi pra ai shara na, ngwipyaw simsa ai ahkaw ahkang, tara rap ra ai ahkaw ahkang hpe anhte n lu la sai, hten za mat sai. Anhte hpe mung, dai Eden sun a shinggan, ngwipyaw ai shinggan de anhte hpe tawn kau sai, Karai Kasang gaw. Rai timung, Karai Kasang gaw shi hpan da ai shinggyim masha rai nga ai hte maren, shi anhte hpe bai hkye hkrang la na matu shi galaw ai lam rai nga ai. Karai Kasang a mungdan de bai woi wa lu na matu, Karai Kasang a mungdan hte seng ai lam hpe anhte hpang de la sa ya sai. Dai gaw, hpa baw re ta nga jang, Karai Kasang a mungdan hta gaw, Karai Kasang a mungdan hta nga ra ai myit jasat, myit jasat ni, dai Mahte laika daw kaba 5 kaw lawm ai lam ni rai nga ai. Mahte laika daw kaba 5 hta e anhte mu lu ai. Mahte laika daw kaba 5 daw kaji gaw 3 kaw na rai nga ai. A lu ai tara ngu ai, ndai gaw, Chyum mungga ga shaka ningnan daw de, Yesu Hkristu a asak hkrung lam hta kaja dik ai mungga rai nga ai. Hkristan ni hta a myit masa hpe ndai hku nan sa ra ai ngu ai shi a myit jasat, policy rai nga ai. Dai hpe anhte gaw, ndai hpe tsawm sha hkan sa lu ai ni, hkan sa ai ni rai ra ai hku re. Nambat langai hta gaw, wenyi hta matsan mayan rai nga ai hpe dum chye ai ni gaw, a lu ma ai da, dai gaw sumsing lamu a mungdan gaw shanhte a mungdan re. Myit sha anhte tsun ai, gu anhte a sa wa na shara, sumsing lamu mungdan re hte maren, dai hte du lu na matu gaw, wenyi hta matsan mayan rai nna, wenyi hta matsan mayan rai nga ai ngu ai hpe e anhte dum chye ai ni, wenyi hta gumrawng ai ni n rai na, i, wenyi hta gumrawng ai nga ai la, grai kyu hpyi ai hta n-gun ja dum ai ni, grai mungga htawn ai hta ja dum ai ni, dai ni na hta ndai tara hkaw ai lam ni grai shai mat wa sai yaw. Dai ni na, masha sha mung kaja law hkra she lahpawk dum nna, gumlawt she gumlawt nna, kabu gara nga ma ai. Dai hpe mungga hpe bai madat yu jang, Chyum laika hte grai shai ai hku shi hkaw ai. Ndan re tara hkaw sara ni grai law mat sai. Wenyi hta rai dum ai, wenyi hta gumrawng gumtawng ai, kaning di na, false teaching ngu ai rai nga ai. Ndai n jawng n ang ai hku hkaw tsun ai, ngu ai. Dai ni mung grai law taw nga ai hpe mu lu ai. Dai majaw ya anhte gaw, wenyi hta matsan mayan ngu gaw, anhte ngai, Karai Kasang hte naw ra nga ai, naw ra nga ai, naw galaw ra ai, naw galaw ra ai, ngai dai rai n lu du kau sai, rai n lu du kau sai, galoi mung anhte myit gyip ai ngu rai nga ai. Matsan mayan hkrum gyip ai n re, myit gyip ai ngu jang gaw, grai, Myen ga hku gaw, kaning ngu na, chyu nun ai le, tu shu chyu nun ai myit hte asak hkrung ra ai, dai hte Karai Kasang kaw sa ra ai. Ndai wenyi hta galoi mung myit kaji taw nga, ngai Karai Kasang hpe naw ra nga ai, ra nga ai, naw ra, hka shakap ai zawn zawn naw myit dum taw nga ai. Yesu tsun ai, nanhte kaga hka hkum shakap, tsawra hka gaw shakap mu nga ai. Yesu tsun ai, Pawlu tsun ai, kasa Pawlu tsun ai, ga langai mi nga ai. Dai hte maren rai nga, anhte a wenyi hta anhte gaw galoi mung myit kaji nna, naw ra nga ai, ngu ai hpe myit dum nna asak hkrung u, da ndai. Dai shaloi gaw nang Karai Kasang a sumsing lamu mungdan ngu ai hpe nang mu lu na re. Wenyi rai dum ai hte gaw nang gaw n mu na re, da. Nambat lahkawng hta gaw yawn hkyen hkrum ai ni a lu ai, dai ni gaw shalan shabran hkrum na re. Ndai Yesu a ten hta e yawn hkyen ai ni grai law na ma ai. Majan nhpan a majaw yawn hkyen hkrum ai ni, Hparishe ni, ndai laika ka sara ni, ndai Lewi ni a majaw, shanhte a bada ye, shanhte a makam masham woi awn ai hta, n dang hkan ai a jaw e, matsan mayan hkrum ai, yawn hkyen hkrum ai, ndai zawn re ni mung nga ai hku rai nga ndai, dai majaw, ndai ni mung da nanhte dai ni she matsan mayan hkrum tim, dai ni she yawn hkyen hkrum tim, hpawt ni gaw nanhte shalan shabran ai lu la na re. Dai hku rai nga. Dai majaw, yawn hkyen ai ni mung jaji rai na hkum yawn hkyen nga mu. Ya anhte Manmaw ni gaw n dang yawn mat sai hku rai nga. Ning re hpe tsun ai mung he n rai nga dawng i. Anhte mung Karai Kasang hta Aten du jang, Karai Kasang bai anhte hpe shabyin ya na re. Ndai hku nna shalan shapran ai, n-gun la ai hku rai nga ai. Yawn hkyen tim, dinghta asak hkrung lam hta yawn na zawn re, nachying yawn hkyen ai hkum, ai hku asak hkum hkrung mu. Nanhte yawn hkyen ai gaw, shalan shabran shadaw shakang n lu hkra, re ai hku n re ai sha nanhte yawn hkyen nga mu. Dai majaw yawn hkyen ai ngu hta anhte gaw si hkrung si htan rai tim, anhte Hkristan ni gaw mahkawn hkawn ai, akyu hpyi ai, mala la ai rai hkra rai na, anhte gaw yawn hkyen ai lam hpe n galaw ga ai i, n hkam sha ga ai. Hpa majaw i nga, anhte myit mada shara nga ai ni re ai. Dai hku. Dai majaw, shalan shabran ai hkrum na re da, nanhte lani mi, nanhte gaw gade sum ai rai tim, gade yawn hpa hkrum ai tim, si hkrung si htan hkrum ai rai tim, nanhte gaw bai shalan ai hkrum na madat myit ndai. Nambat masum hta myit sumnung ai ni a lu nga ai. Karai Kasang ga sadi jaw da ai lamu ga hpe madu lu na re, ndai mung dai hku rai nga, ndai gaw lamu ga nga ai tsun ai, lamu hte aga lahkawng lawm ai re. Myit sumnung ai ni, anhte dinghta asak hkrung lam hta Karai Kasang a mungdan mada lu na matu, mu lu na matu, myit sumnung ra ai, myit tsaw myit dap n mai rawng ai, ndai ni? Hkalup sara Yawhan tsun ai, machyawk marawk re ai myit masin ni, myit tsaw myit dap, kawng tsaw, karaw hkam wam, n ru n ra re ai ni hpe, myit masin ni hpe shara kau mu da shaloi, nanhte hpe jaw da ai ga sadi hte maren lamu hte aga hpe nanhte madu lu na re. Dinghta ga ntsa hta mung nanhte nga ngwi nga pyaw na, sumsing lamu hta mung nanhte kabu gara ai hkam la lu na re. Karai Kasang san da ai gaw nanhte nga lu na re. Nambat mali, Karai Kasang a myit ra ai hku hkan ai ni, dinghpring ai hpe kawsi hpang gara ai ni a lu ma ai. Myit, ndai Mahte laika daw kaba 6, daw kaji 33 gaw, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai kaga nlang hte nanhte hpe jaw na, dinghpring ai lam hpe anhte shawng tam ra ai. Shi a mungdan du wa lu na matu anhte gaw dinghpring ai ngu ai asak hkrung lam hta anhte hkawm sa ra ai. Dinghpring ai a npu de gaw, kangka ai ni lawm ai le, tengman ai ni lawm ai le, masu magaw ngu ai n nga ai ni hpa mahkra dai de, kaji kajaw anhte a akyang lailen mahkra gaw dai. Chyum mungga hta dinghpring ai hpe masat ai gaw Abraham, Noa, ndai ni rai nga. Abraham, Noa, Isak, Yaku, ndai ni hpe dinghpring ai masha ni ngu nna masat ma ai. Karai Kasang myit ra ai, Karai Kasang dai galaw nga yang galaw, dai hkum galaw nga yang n galaw. Dinghpring ai ngu hpe galoi mung galaw mayu ai, galoi mung hkan sa mayu ai, ndai ni hpe tsun ai re. Ndai ni gaw dinghpring ai hpe kawsi hpang gara ai ni a lu ma ai, Karai Kasang shanhte hpe hkru kat shangun na re. Dinghpring ai a akyu gaw hkru kat wa shangun na re da, Karai Kasang tawn da ya ai Karai Kasang a chyeju hpe hkam la na ni re. Manga hta masha kaga hpe matsan chye dum ai ni a lu ai. Karai Kasang shanhte hpe matsan dum la na, ya anhte matsan chye dum ai ni gaw grai chye dum, jaw lu jaw ya ai gaw Hkristan ni a bungli kaba langai mi rai nga. Matsan chye dum ai ni, n lu lu n lu sha ai ni, dai ni anhte hpyen yen matsan dum, matsan mayan hkrum nga ai ni, grai karum ma ai, grai karum ma ai. Ya ndai, anhte kanu kana nang yun ni a organization langai mi Myanmar atutu nga dai ni, anhte Manmaw ga de du hkra karum ai lu, matsan dum ai da, ngai mung shi e hpa n tsun ai dai, hpyi ma n hpyi. Re. Laika ka na ganoi bai hpyi yu na kun ngu, n ka sai. She n dum nga ma dawng ngu na. Dai na shanhte nawku hpung hku na karum ai lam ni mung nga ai. Nawku hpung hku na KBC de karum ai lam ni mung nga na re ai. Anhte Manmaw de direct karum ai lam ni mung nga ai. Ndai gaw matsan chye dum ai, yak nga ai ni hpe chye dum ai. Ya mung grai yak nga ga ai re, yak ai ngu gaw. Nau yak na n kam tsun mat sai re ya gaw, hpa n dang tsun she rai taw nga. America de hpung set yang mung, ya sha set set gaw n htuk le. Singapore de set yang mung, shagun gaw shagun yang, ya hte ya sha hkawng masum lang gaw n mai nga le. Dai hku byin ai. Ana le i, ana hkrak nga jang gaw, shana ai gaw n shut ai le. Rai jang gaw, kru hta myit masin san seng ai a lu ai, da, ndai ni gaw Karai Kasang hpe mu lu na re, myit masin san seng ra ai. Anhte san seng ai lam ngu ai hta, anhte hkalup sara Yawhan hka hta kashin kau shangun ai mungga hte mung tsun ai, nanhte myit masin mahkra mayat na machyawk marawk ni yawng hkra daw kau mu, shingnem kau mu. Hka hte moi kaw na ndai hka hte kashin ai ngu ndai gaw grai Yuda ni nawku hpawng shang na rai jang, yawng kashin kau, san sha na sa. Ya dai ni gaw, dai ni anhte hka n shin kau gaw, kadai ma n sa na re i, shakya kau. Lam gaw, anhte shakya na, anhte gaw Jinghpaw hku shakya le, dai hku masha ni mau na nga na, ik hta gun sa wa, nang kaw du jang he shakya la na, nawku hpawng de bai sa wa na jang bai law kau. Ndai gaw anhte htunghking hte nawku jaw jau ai lam rai nga ai. Htunghking hpe manu shadan ai hkacha hte anhte contact galaw ai makam masham re ai majaw i, dai hku rai nga, dai hku she rai nga. Rai jang gaw, myit masin san seng asan asang rai nna, nawku daw jau ra ai, tinang asak hkrung lam, tinang galaw ai magam bungli ni asan aseng re ai bungli ni rai ra ai. Dai shaloi, Karai Kasang hpe mu lu na re, nambat 7 hta shangwi shapyaw chye ai ni a lu ma ai, da, ndai ni gaw Karai Kasang a kasha, hpaya ta, anhte hpaya ta, hpaya ta nga ai. Hpaya ta Karai Kasang a kasha ngu ai hkam la lu na re, da, ndai shangwi shapyaw chye ai ni. Shangwi shapyaw ngu ai gaw, moi anhte nnan e gaw, mahkawn hkawn ai, tingse dum ai, nawku jawng gaw grai mahkawn ai, dai ni hpe tsun ai, rai sam ai ngu ai, n rai nga ai. Wora shi a anet hpung hkan pada yu, anhte bai myit yu, sawn yu re ai shaloi, galaw hkat ai ni hpe, hpyen majan hpe jasim kau lu ai ni, galaw hkat nga ai ni hpe, anhte kanu kawa sara saboi chyum, ndai chyum mungga hpe grai lang ai shi. Dai majaw shi nying chan ye, Myen mung hpe, Myen mung atai ata ngwipyaw simsa lam hpe shi galaw ai rai lu. Shi a nying chan ye sen hta pyi gaw, sara 14 galaw na re da. Myen mung kata တိုင်း 14 တိုင်း, ပြည်နယ်နဲ့တိုင်း 14 တိုင်း, dai nkau mi hta gaw galaw sai shi ni, Tanintharyi ma, Sam mung ma, Jinghpaw mung ma, sara masum kun galaw sai, Hkang ma, rai n rai shi bai nga mat wa. Shi project ni gaw he n nga nga taw. Shi na project, she gaw Shalom nga ra nga, Shalom. Shanglawt ni hte sa, Myen ni hte sa, myi nai ya, majan jasim ya, gali galaw nga wa bai sim ya, amyu myu galaw. Hpa mi gara hku mi rai rai, mahtai gara hku mi pru galaw jang gaw, galaw ai hku gaw rai nga i. Dai majaw, dai galaw ai hpe n ra ni mung nga le, ra ni mung nga, amyu myu rai nga, ngwipyaw simsa lam hpe, ya, anhte mung ndai ngwipyaw simsa lam hpe galaw ai lam hpe e anhte gaw galoi mung n-gun jaw ra ai. Karai Kasang a kasha ni, ngwipyaw simsa lam she galaw ai nga jang gaw, galaw nga u ga, i. Ngwipyaw simsa lam maga de gaw Karai Kasang lawm ai, hpai shai ai maga de gaw Satan lawm ai. Dai rai majaw, anhte a ngwipyaw simsa lam hpe anhte gaw galoi mung, dinghku kaw mi rai rai le i, madu jan madu wa, manaw manang, hpaga yum ga hpa hkra e dai hku simsa ai lam hta anhte hkawm sa ra ai. Matsat ngu na gaw, Karai Kasang myit ra ai lam hte maren galaw ai majaw, zingri hkrum ai ni gaw a lu ma ai. Karai Kasang myit ra ai lam hpe galaw, tengman ai lam hpe galaw, Yesu Hkristu nni nkri Karai Kasang ra ai hpe galaw ai majaw, wudang ntsa kaw e anhte chye lu sai re. Wudang ntsa kaw e si hkam sai, masum ya ngu na shani Karai Kasang lup sung-hku kaw na bai sharawt la sai. Dai gaw Karai Kasang sharawt la ai, Karai Kasang galaw ai, Karai Kasang shangun ai nni nkri hpe hkam la ai lam re. Sape ni a prat, nni nkri hkrai re ai mahkra, sape 12 mahkra nni nkri hkrai, nhtang hku noi gaw noi, ret sat ai gaw ret sat, kahtau sat ai gaw kahtau sat, amyu myu i. Kasa ni a prat hta mung dai hku re. Karai Kasang a magam bungli, Yesu a magam bungli, Yesu hkrung rawt sai ngu na tsun ai hte dai wa shaga la na, zingret hte ret amyu myu. Ashe ma galaw ma la yaw, ndai 5 hpyi, 5 hpyi hte kayawp nna he tawn da. Ni hte lani hkraw wa, hkraw wa, hkraw wa, 5 hpyi gaw hkraw wa jang chyat wa, chyat si kau na hku, ndai zingri ai lam wa lai dan re. Amyu myu galaw, zingta zingret hte ret, kan kaw hprut, du kaw hprut, sau shaprut na kanawng bang, wan jang jang dan, dai kaw sa wa shangun nawng, gumhtawn bang shangun, amyu myu hku zingri hkrum ai da, dai ten na ni. Rai timung, Karai Kasang a magam bungli re ngu nna, shanhte sharawng awng let zingri hkrum ai ni, hkam sharang ai a akyu gaw a lu ma ai da, dai ni gaw hpa rai na, sumsing lamu a mungdan, shanhte a mungdan rai nga ai da, ndai mungdan gaw zingri hkrum tim, Htawra mungdan kaw gaw, anhte a sumsing lamu mungdan kaw gaw, anhte angwi apyaw hte anhte ning ngai nna, anhte pyaw pyaw nga lu na rai nga ai, ngu ai lam rai nga ai. Ya, ten kai law ai. Dai re majaw, anhte, ndai gaw anhte dinghta asak hkrung lam hta Karai Kasang a mungdan mu lu na matu, hkan sa ra ai anhte a myit gasat ni re ai. Rai jang, galaw na bungli ni mung nawk nga ai, dai gaw Luka laika daw kaba 4 daw kaji 18 re. Ndai gaw ngai n tsun sai. Dai kaw na, anhte galaw ra ai bungli ni, anhte law law nga ai hta na, ndai Karai Kasang a mungdan mu lu na matu, du wa lu na matu, Karai Kasang a mungdan anhte kaw du jang, anhte gaw ndai galaw ra ai, anhte du wa na matu, anhte ndai Mahte laika daw kaba 5, Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 3 kaw na 7, 8, 9 du hkra i, ndai gaw anhte a a lu ai tara, dinghta ga hta anhte hkan sa ra ai, myit masa hte, myit masin hte seng ai mungga ni rai nga ma li ai.